6-гӀа сентябрь вай аьлчи, иза кегийрхошна а, тахана дукха болчарна а и дохо гӀерташ лелош болх хиларе терра, цунах нийса а, дика а кхетар бац. Жима юха а девлла, оцу дийне вай кхачар, и де вай билгалдаккхар хӀунда а ду, стенна а ду, цуьнан мах мел бу а, жима бухе кхевдина дош ца аьлчи, кхетам дика хир бац. И 6-гӀа сентябрь бохург иза маршонан де ду иза. И маршонан де хилара оцу дийна дуьхьа дац иза. Оцу дийнахь цхьа билгало хилла. Маршо вай 700 дайшкара дуьйна, гӀазкхашца дуьххьал тасабелла тӀамера дуьйна дӀа а гӀазкхашка иштта хьайогӀуш ю и маршо, дуьххьала гӀазкхийн эскар деана вай махка 1598-гӀа шарахь. 400 шо сов хан ю иза. ХӀетахь дуьйна цара эскар дохуш, церан эскар юхатухуш, иштта жим-жим тӀемашца болаболуш, уьш Кавказ дӀалаьцча гӀерташ дехьа а, сехьа а, ДегӀаста а хьалаьцна цара, чергазийн мохк хьалаьцна, юккъахьара Нохчийчоь лаьттина ю тӀаьххьарца. Иштта дуьйна тӀаккха церан элашца берташ деш и меттигаш куьйга кӀел дерзийна цара, амма нохчашца барт бан эла ца хилла гӀазкхашна. Вуьш санна вай дохка эла хилла вац. ТӀаккха хьалхаваьлла волуш волу стага, нохчийн къомо хьалхаваьккхина волуш волу баьчча, шен цхьа доза а тоьхна хьалхавоккхуш ву иза. Цо церан гӀазкхийн догӀана сардал хуьлу и, церан инарла баьчча хуьлу, вовшах кхетчий, цо цуьнга олуш дерг хӀун хилла аьлчи, ша хьоьца кхоччуш къамел дан йиш йолуш вац, хьан паччахьца бен. Хьо хьайн лаамех стаг вац, хьо лай ву олуш хилла. ТӀаккха и цуьнга дӀаала хӀуьттуш ца хилла паччахье, хьан сийлалла хьоьга ала ца хӀуьтту шаьш цара, хьоьца нийса лору цара нохчаш. Церан хьалхаваьлла волуш волу стаг шех цхьана дегӀах бен маршоне дуьсчи, хӀума ала йиш йолуш вац церан олуш хилла цо. Иштта бух болуш летта ду вай 400 шарахь сов. Тахана дийне кхаччалц хьабогӀуш, и 6-гӀа сентябре тӀекхачар, и муха ду, вай цӀера а даьхна, хӀу цӀа а даьхкина, Дала цхьа 30 шо хан елира вайна, кога ира хӀиттал. И хан хилла а яцара, оцу хенахь, оцу 400 шар чохь, оццул хан маьрша вайна хилла а яцара, Дала цхьа къинхетам бина, алхьамдулиллахӀ. Уггар йоккха хало лайна, ахьа а аьхна вай Сибрех чекхдо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, кога хӀиттал догӀана, Дала 31, 32 шо хан елира вайна. Оцуьнца кога ирахӀиттира вай, и маршо хӀун ю дуьйцуш вайна вай кхетош дан вай баккхий нах болуш. А цара кхетийна, цуьнан марзонца а дӀадаьхкина дара вай. Совет Ӏедал кӀелахь делахь а, тӀехула лаьтташ церан Ӏедал сурт делахь а, оцу кӀелахь маьрша дара вай къам шен дахарца. Шен догӀана шарӀан кхел йолуш, шен дика а, вола лелош, массо а хӀуманна Ӏуьналла деш баккхий нах корта а болуш хӀора йорташкахь. Иштта догӀана чу даьхкира вай Совет Ӏедал духучу заман вешан пачхьалкхе ечу хенахь. Вай гулам кхайкхийра 1990-гӀа шарахь. Гулам кхайкхийра, къоман гулам. И гулам кхайкхийли, кхайкхабали цхьана наха болх бира, Яндарби Зелимха, Дала декъала войла иза. И хьалха а ваьлла, къоман барт аьлла, цунах кхеташо а, тоба а кхайкхина, цул тӀаьхьа ВДП аьлла, иштта шордеш. Иштта догӀана оцу белхашца оцу юкъахь хилла ву со. Дуьххьалчарах Зелимха дӀакхетта а ву со, уггар жиниг вара царна юкъахь а, УКШ-н юкъахь а, ала дашна, иштта ца аьлча нийса ца хуьлу сан, кураллина а хӀума ду кхузахь. Хилла дара, и сол жиманиг Ханкаров Хьамзат вара, Дала декъала войла иза, башха хуьлуш ваза а делахь, УКШ-н юкъахь уггар жима а волуш, жималла лело дезна а ву со. Зелимхица тасавеллачу хенахь дуьйна оха юха барт бина, оцу тӀехь гулам бан беза вай, къоман гулам бан беза, Ӏедал юкъадало деза. Цаьрга хӀун дича дика хир ду вай юхатетташ догӀана, вайна цара дуьхьало а йийр ю, гулам бойтур бац, вай уьш юкъа а балийна, Ӏедалца, Завгаев Ӏедалх нохчий хӀоьттина хан яра, цаьрца вай догӀана гулам бичи, вайна дуьненан гӀар даккхар а хир ду, гӀо а хир ду цаьргара, амма вешан болх чекхбоккхур бу вай аьлла. Иштта догӀана организаци цаьргахь а йолуш, гостиницаш йолуш, массо а дуьнен тӀера нохчий хьа а балийна, общенациональный, дерриг а къоман юкъара гулам аьлла, цуьнан цӀе а йолуш, Америкера, малхбалера, бузера, массарна а вай нах балийна, оцу чохь маршо кхайкхийра вай. И маршо кхайкхийна яцара цхьана стеган лаам дуьхьий, цхьана тобанан лаам дуьхьий, и маршо къоман са дара иза. И маршо яра нохчийн къомо бӀешерашкахь, цул хьалха эзар шерашкахь дуьйна къуьйсуш хьаеанарг. И маршо яра нохчийн таж дина, корона олу цунах, шен дахарехь ларйинарг. Оцу маршонна кӀелахь даьхна дара нохчийн дахар, шаьш вовшийн маьрша а болуш. ТӀаьхьа лай, паччахь а воцуш, маьрша а болуш шайна юкъахь, элийн гӀиллакхаш шайна юкъахь долуш, ларам коьртехь а болуш, маршонца доьссина а долуш, марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо тахана а хьакхаьчна а долуш, маьрша ца хилча нохчийн къоман дахар дац. И маршо яра вайн дайша къийсинарг, хӀан дуьне цец дохуш, и маршо яра-кх вай юха кал йоккхуш кхайкхийнарг 90-гӀа шарахь, 20-гӀа бӀешар чохь. Оцу гуламехь хилла ду вай, цуьнан декъашхой хилла а ду вай, цул тӀаьхьа вай ма-аллара, оцу гулама коьрта юкъахь хилла а ду вай, ОКЧН юкъахь. И ОКЧН боху Общенациональный конгресс чеченского народа аьлла дара иза, нохчийн къоман юкъара гулам аьлла. Иштта цуьнца хьабеана некъ бу иза, цул тӀаьхьа ГКЧП яьлла вайна ма-хаъара, цара съезд ца йойтуш къайлаха догӀна, цара шолгӀа съезд ца йойтар, дуьххьал съезд цара царна йира. ШолгӀаниг цара ца йойтуш, кхо меттиг кхайкхийна. Эццахь йира, дӀогахь йира, дӀогахь йира, совет и милцой тилла а бина, царна ца аьлча, до Чермой лакха лам тӀехь ду, суьйра коьртахь йира вай и кхозлагӀа, шолгӀа гулам буй оцу съезд, шолгӀа дакъа, кхечанхьа кхайкхам бина цигахь дира вай, цара ца йойтуш совет Ӏедало. Дуьххьалера цара ца вай цхьаьний барт бина гулам бира, оцу чохь маршо кхайкхийча, уьш бевдира. ХӀунда аьлча кхеран коммунистийн Ӏедал духуш дара тӀаккха. Иштта догӀна, цул тӀаьхьа делахь цара Далла хастам бу, деклараци тӀеэцна къоман сацам бара гуламехь. И гуламехь догӀна председатель хаьржина Джохар вахийтира, Верховный Совете кхана хуьлуш форуман кечбина болх бара иза. Верховный Совет заседани яра хуьлуш. Цаьрга хӀара нохчийн къомо кхайкхийна сацам тӀе ца эцахь, тхан шоьца барт хир бац аьлла. Цара Делан къинхетам а ло, чохь нохчий бара дукхах берш, вай нах бара, гӀалгӀай бара. Завгаев коьртехь волу хан ю иза. Цара дӀа а кхайкхийна, къомо кхайкхийна маршо, къоман тӀехӀоттийна гӀазкхийн Ӏедало тӀечӀагӀйира мухӀар а тоьхна маршо кхайкхош. Чечено-Ингушская республика. Цхьа а СССР массара доцуш, цхьа а СССР юкъа а йоцуш, маршо кхайкхийра цара, шен декларацица билгал а яьккхина. Иштта хьабеана некъ бу иза, цул тӀаьхьа ГКЧП елира. И яьлча догӀна, маршо кхайкхийна долу Ӏедал, Завгаев Ӏедал, цуьнца и коммунистийн Ӏедал, уьш муьтӀахь хилира до хӀовра-зовра хьовзийначарна. Шаьш кхайкхийначунна а дуьхьал бевлира уьш, маршонна шаьш кхайкхийна йолу. ТӀаккха вай къам ара а даьлла, и ГКЧП аьлла хӀоьттинчу хенахь август баттахь, вай ара а девлла, ОКЧН хьалха а яьлла, Дудаев коьртехь а волуш хӀетахь догӀна, вай оцу къоман гулам бетташ вара Дудаев. Иштта и хьалха а ваьккхина, къомо бина болх бара Дудаевс дина дац, Дудаев хьа а валийна, хӀоттийна вара. Цхьанний Москвас ваийтина а вацара, деллахь вай инарла а ма ву, гуламе кхайкха веза аьлла, и ваха а хевшина къамел дина ду вай. И къамел деш догӀна, хьавало веза Дудаев, хӀунда ца вало, нехан нах американаш балош хилча, иорданеш балош хилча, Средняя Азера нохчий балош хилча, Дудаев муха ца вало? Хьавало веза, хьавало веза, хьа а валийна. Оцу чохь хьавала валий цуьнга догӀна, оцу юкъа ваха веза хьо, коьрта юкъа ваха веза хьо аьлла, цуьнга а дийцаре а дина. Цо къамел дича, Джовхар къамел дичи, цо дина къамело массеран дегнаш дехира оцу чохь. Массара а къобалдира цо дина къамел. Хьо хила а веза аьлла, баккхийчу наха оцу гуламо тӀедиллира, хьала хьо вала веза. ХӀокху гуламана Ӏалашо чекхйоккхуш, коьрте хьо хила везаш ву аьлла. Иштта хӀоттийна стаг вара иза. Уьш цуьнан сий дайа гӀерта, цо шайн пес йохйина дера. Уьш Шамила, кхечунна а къонахий сий дайа гӀерта, цара шайн пес йохйина дера. Шаьш баьхкийтина барий, шайн агенташ барий, и ца дийцина хӀун дуьйцур дара цара кхин? Дера, цара шаьш баьхкийтина хилча, цара шаьш цаьрга байа хӀунда байийтина? Кхара дуьйцург догӀна, нонсенс олу цунах. ДӀо котамаш йоьлур йолуш догӀна, аьшпаш бу цара. Эхь ма ца хета царна, дийца бакъдерг аьлча. Ткъа цунах тешаш берш ма бу. Бакъ ма дац иза. Цара ца дуьйцург бен бакъ дац. Иштта, алхьамдулиллахӀ, цул тӀаьхьа и ГКЧП хӀоьттинчул тӀаьхьа адам ара а даьлла, Ӏедал царна муьтӀахь ду шаьш, Завгаев Ӏедал дӀахӀоьттинера. ТӀаккха тхо реза дац шуна, тхо марша пачхьалкхе шу а кхайкхийна, аша а кхайкхийна, тхо маршонна арадевлла ду. Аша Ӏедал вахьадилла деза, шу арадовла деза, цӀе Ӏано, цӀе ца Ӏанош бохуш, царна го лаьцна, цхьа а цаьрга бохуш хӀума а дацара. Цигахь вахийна воккха стаг вара, мацалла кхайкхийна, зуда а яра, массарна девзаш долу. Шу ара ца долахь, мацалла лийр ду шаьш аьлла. 17 депутат вара, дага ца вогӀу суна, цара Верховный Совет чуьра ара а бевлла, церан кворум йохош, шайн депутаташ, шайн мандаташ вахьа а дохкуш, Дела реза хуьлда царна. Оцу догӀна Верховный Совет КПСС вай хилла болу уьш, цара уьш оцу чуьра арабевлира, тӀаккха уьш арабевлчи, и 6 сентябрь ду-кх иза. Го лаьцна лаьтташ адам дара. Нохчийн къам дара-кх иза. Зударий, бераш, воккха а, жима а, ахархо а, вахархо а, хьехархо а, мел верг ара а ваьлла. Вайна хаьа, эзарнашкахь майда йоьттина, дӀахӀотта меттиг йоцуш, да, машар майда а кхайкхина. Эццахь лаьттина, масийтта баттахь лаьттина ду-кх нохчийн къам шен маршонна тӀе а хӀоьттина. Дудаевн дуьхьа я кхечун дуьхьа лаьттина а дац, шен маршо хӀун ю хууш, шен вара дашкахь шаьш лардинарг, шайн дезарг хӀун ду хууш, ара а бевлла, нохчаш го лаьтта тхуна ца оьшу аьлча, и Ӏедал ара а даьлла, дӀадахана де ду-кх и 6-гӀа сентябрь де. Бакъ ду, царна цхьаболчарна вас хила де хир ду иза, вайна царна вас а ца лиъна, вай цаьрга аьлларг, хӀай нохчий, тхан шуьца гамо яц, хӀара гӀазкхийн Ӏедал ду, хӀара лаьттинарг, хӀара система гӀазкхийниг ю, хӀара дӀа а яьккхина. Керла хаза харжамаш а бина, керла маьрша некъа тӀе, маьрша дона пачхьалкхе хӀоттор ю вай дӀа аьлла, ара а девлла. Иштта билгалдаьккхина оцу 1991-чу шарахь. И Верховный Совет йоьжна де ду иза, уьш арабевлла де ду иза, цара шайн мандаташ ваӀдехкина де ду иза, и 6-гӀа сентябрь бохург. Оццера дуьйна тӀаккха вай маьрша ду-кх цул дӀа аьлла, маршо некъа тӀе вай арадевлла дӀакхайкхийна коьртехь ОКЧН йолуш оцу некъаца. ХӀетахь вай хаьржина президент вац, оцу 6-гӀа сентябрехь вай Ӏедал хӀоьттина бохург ду, Ӏедал кхайкхийна нах бу-кх цигахь дӀахӀиттинарш. Структура, Ӏедал механизм, институташ, гӀирс бохург, Ӏедал гӀирс хӀоьттина бацара дӀа, уьш арабовлучу хенахь. Амма уьш арабевллачул тӀаьхьа юха и депутаташ берриш хьа а гулбина, ярташкара, кӀошташкара, гӀаланашкара, тӀаьххьара Верховныйчарна юкъера царна, царна юкъахь дона Магомадов Лечи а, ша болу коьрта депутаташ а болуш, Завгаевс хилла министраш а болуш, царах комисси а йина, оцу комиссино керла къанун, закон даьккхина, харжамаш муха бан беза. Цара закон даьккхина, оцу законца харжамаш а бина. Оцу харжамехь тоьлларг Дудаев ву. И харжамашкахь дона шина районна председатель хир ву-кх со дона, шина районна, и харжамаш болуш. Ешнаш елла еза суна ма нах муха арабевлла. 6 сахьт девллачу хенахь, суна дов деш со тӀаьхьавижначу меттехь, баккхий нах бара цигахь лаьтташ, кӀант, хӀара еш хьаелла хьо, тхо хӀунда лоьттуьйту хьайга бохуш. Со ларама ца вора, сайн метте шиъ вара сан кхин дӀавохуьйтуш, ешнаш елла ши район йоккха меттиг ма юй. Иштта дона избирательный комиссия оцу участок аьлча, округаш хуьлура-кх вай, ши округ яра соьгахь. Жепаллехь вара-кх со. Иштта дона харжамаш хилла а бац нохчийн къоман. Баккхий нах царна, массо а цецбуьйлуш, чубаьхкина наблюдательш цецбуьйлуш, 27 пачхьалкхено къобалдина, харжа а хаьржина, дӀа а хӀоьттина, гӀарчӀ аьлла чӀагӀъелла дона, цара мел емал еш лаьтташехь, цара легаш Ӏуьйтушехь, царна къар ца луш, Дала гӀо а дина, нохчийн къам цхьаъ долуш, барт болуш дӀа а хӀоьттина, дӀахӀоттийна пачхьалкх яра-кх иза. И нохчийн пачхьалкхе, Нохчийчоь нохчийн маттахь, Чеченская Республика Ичкерия гӀазкхийн маттахь аьлла, шен декъна билгалдаьккхина а долуш, вай дукха дерг лелаш, гӀазкхийн мотт леладера, Ичкери бохург лелара вай. Вай куьйга таьттира, пачхьалкх таьттира, нохчийн матте даккха ца кхиира вай, тӀаккха Ичкери хьалдаелира Нохчийчоь бохучул. Вай маттахь лелаяхьара, Ичкери санна дош гӀардаьлла Нохчийчоь аьлла. Иштта ду вайн цунах гуш дерг, дакъа лаьцнарг, хууш дерг. Вайна хаа дезаш ду иза, шен дӀадаьлларг ца девзачунна кхане яц аьлла вай дайша. ТӀаккха маршонца йоцург вайн паргӀато а яц, маршонца йоцург нийсо а яц, маршонца ца хилча дин лелалуш дац, гӀиллакх лелалуш дац, оьзда хила валлуш вац, чохь волу набахтехь волу тутмакх лелалур вуй, оьзда хила, гӀиллакх гайта, гӀо дан маршо ма вац иза. Цундела вай дайша аьлла-кх: оцу маьлхан бухахь маршонал сийлахьниг дац, ненал мерзаниг дац, даймехкал ду хьомениг дац. И 6-гӀа сентябрь аьлла, и де доьжначул тӀаьхьа, и билгалдаьллачул тӀаьхьа, къомахь, махкахь хьал муха хӀоьттира аьлча дӀа, Далла гуш ду иза, дагадогӀуш дукха а дуьнен чохь бу, алхьамдулиллахӀ, тахана. Дерриг а дона вайн гонах мел долу къаьмнаш вайна тӀе а оьхуш, вайгара гӀо а лоьхуш, вай Нохчийчохь экономика а йолуш, радио «Голос свободы» Американо кхайкхош, Чеченская Республика, расположенная на северных склонах Кавказского хребта, объявившая о государственной независимости от Москвы с распадом СССР, диктует экономику на Северном Кавказе, и Москва не в силах что-либо против них предпринять, так как сама в Москве ввела талоны на питание, продукты питания, не говоря о плачевном состоянии в своих регионах. Иштта дуьнен чохь кхайкха а деш, Россера, Тюменера цхьана вайна автобус тӀехь нах хьаоьхуш, Вайгара дӀаоьцуш дона сурсат долуш, товар олу цунах. Нохчаша шайн гӀалахь тӀе а ховший, кеман тӀе а ховший, дуьнен чу массарна дӀа а боьлхуш, шайна луу хьан чу а дахьаш. Шайна беза мах хӀотта а бой, тӀебогӀучарна и мах дӀа а бухкуш, шайн цӀахь Ӏашехь а, базаршкахь а. ХӀунда аьлча чу дахьаш долу сурсатна, товарна цхьа копейк яккха йиш йоцуш, къанун, закон дара парламенто тӀе а эцна, президенто тӀе а чӀагӀдина лаьтташ. Цундела дӀа а воьдий, Нохчийчу, ГӀалгӀайчу, ГӀой-ГӀалий тӀара шена луъу хӀума да а дахьаш, чу а дахьаш. Цхьа а цунах боккхуш болла боцуш налог боху. Газ тӀе цхьа а болла налог йоцуш, хи тӀера цхьа а болла налог йоцуш, яьхна пачхьалкх яцара дуьнен чохь нохчийниг йоцург. Лаг лаьцна, гӀазкхаш го лаьцна лаьтташехь, оццул дона заза доккхуш, оццул кхуьуш дӀахӀоьттина пачхьалкх яра иза. Тахана и емале гӀерташ ца лелош хӀума дац, иза бакъ дац. ТӀаккха оцу заман чохь нохчийн къам муха дара? Мел мерза бара вовшийн. Цхьа а дона вас яцара, и лаца луш, Москвара колоннаш чухоьхкара цара, оппозици олий дона цхьа декъаза нах хьалха а богӀий. Иза а гена ца доьдара, шина-кхаа сохьтехь. Юха-юха цара чу еана колонна. Вайна цхьаьнций тӀом бина, тӀом лоьхуш ма дацара. Жовхар кхайкхош ма дара цаьрга. Тхо чӀогӀа пайде хир дара шуна, гӀазкхашна пачхьалкхена а шуна хаахьара, цхьа бостхуьйсу барт бина шу ваха ховш делахьара. Дуккха агӀонаш лехна, машар бу вай лехнарг, вай лехнарг тӀом бац. Вай муха лоьхура тӀом ма Россица бан? Ца лоьхура де, и ца бан гӀертара-кх, вайна эшаме хир дуй хууш. Цо зулам вайна совдийр дуй хууш, вай уьш кхуза совбайчи а, вайна деш ду зулам доккха дара-кх. ТӀаккха цундела вай тӀом лехна дац вай. Машарца а, маршо а цхьаьний хӀоьттина даьхна нах ду вай. ТӀаккха марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо бохуш, тахана а дона чекхдовлуш ду хӀокху дуьнен чохь. АллахӀ Дала вай къам юкъара питанаш дӀа а даьхна, цатемаш дӀа а баьхна, массо а хаза маьршачу даймахка цӀа а дерзийна, маьрша дахар лолда вайна. Дела а, элча а реза вар лолда вайна, вовшийн марзонца дахар лолда вайна, нийсонца тӀаьхьа кхио пурба а Дала лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла вайна, Дала шен къинхетамах ма дохийла вай. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.